Okay, students, now we will discuss metaphor. Metaphor means istara, a figure of speech in which an implied comparison is made between two unlike things. ये एक figure of speech है which we use to make a comparison between two unlike things. And the comparison is an implied comparison. एक गैर वाजिया मुवाजना किया जाता है between two things that are unlike, and we don't use the words of as or like. And here are some examples. He was a lion in the battle. वो शेर लड़ाई में शेर की मानद था. द स्ट्राइकर वॉज अ गोल मशीन. स्ट्राइकर यानी खिलाड़ी के गोल मशीन की तरह था. द मून वॉज अ मिस्ट्री शेडो. मून यानी कि चाँद एक धुंधला साया था. इन ऑल दिस एग्जाम्पल्स someone has given and someone has compared with the other, and the both things are unlike. As in the first example, he is a person and he is being compared with a lion. Lion is an animal, but the bravery of lion is being compared with the person. And next, in the striker was a goal machine. Machine does his work fastly, and the striker was also doing his work fastly. So here the striker and the machine are being compared. Students, on page number 60 we have an exercise relating to metaphor. Select the choice that explains the meaning of the metaphors as it is used in the sentence. Number 1, Junaid is an ox. The metaphor is an ox means is an ox. यहाँ पे जो metaphor यूज़ किया गया है वो is an ox है, और is an ox means Junaid is deaf, Junaid is weak, Junaid is strong. An ox is considered the symbol of strength, power. So the C is the right option. Junaid is strong. The metaphor is an ox means strength, means यहाँ पे strength या ताकत को किया जा रहा है describe. Number 2, Walid is a real couch potato, and couch potato means काम चोर. Students, the options are given. Walid is always busy. Metaphor couch potato means not busy, with some activity. Walid is lazy. Or C option, Walid likes to go outside and play. According to the sentence, Walid is lazy. Couch potato means काम चोर. So B option, Walid is lazy, is the right option. Option number 3, Shahid is a volcano after hearing his brother borrowed his car without permission. Here is the metaphor Shahid is a volcano means, यहाँ पे Shahid is a volcano mean इसका मतलब पूछा गया है. and in the option we see that Shahid is angry. Shahid गुस्सा होता है. Shahid lives in Japan. जापान में रहता है. Shahid has a triangle head. and according to the sentence volcano mean गुस्सा दिखाना, बहुत ज़्यादा आतिशफ़िशां, पहाड़ की मानद होना. सो शाहिद इज़ एंग्री इज़ द राइट ऑप्शन. नंबर 4, लुबना इज़ द एप्पल ऑफ हर फादर्स आई. एप्पल ऑफ हर फादर्स आई मीन बाप की आंख का तारा होना. एंड द मेटाफर लुबना इज़ द एप्पल मीन्स लुबना इज़ loved by her father. Lubna's father is mad at her. Lubna has an apple tree in her yard. And according to the meaning of the metaphor, Lubna is loved by her father is the right option. So tick A. Number 5, Maria was feeling blue. Feeling blue means sad होना, उदासी की अलामत समझा जाता है ये. After her cat was hit by a car. So metaphor feeling blue means Maria didn't like cars, Maria was sad, Maria wore blue frog. According to the sentence, Maria was feeling blue after her cat was hit by a car, then surely Maria will be sad. So Maria was sad. B option is the right option. Faraz, number 6, Faraz is a giant in his class, towering a foot over his classmate. Here Faraz, the metaphor Faraz is a giant means द्यो कद होना, बहुत लंबा होना. So यहाँ पे यानी जिनकी मानित होना. Here Faraz is short, Faraz is from a fairy tale, and Faraz is tall.
According to the sentence, Fraz is tall is the right option. Tick C. Next C part, identify use of metaphor in the poem and answer these questions. Now students, you can see here, what do the rich leaves symbolize? रिच लीव हमने पोइम को पढ़ा और हमने पढ़ा कि रिच लीव्स किसके लिए अलामत हैं? रिच पीपल के लिए. सो द आंसर विल बी द रिच लीव्स. डी का टी आप कैपिटल कर लेंगे. द रिच लीव्स सिम्बोलाइज द रिच पीपल. रिच लीव्स रिच पीपल को सिम्बोलाइज करते हैं. एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट डू द पुअर लीव्स स्टैंड फॉर? ये भी हमने पोइम में पढ़ा. द पुअर लीव्स स्टैंड फॉर द पुअर पीपल. पुअर लीव्स स्टैंड फॉर द पुअर पीपल. यहाँ पे भी टी कैपिटल कर लीजिएगा. द पुअर लीव्स. नेक्स्ट वन इज़, व्हाट डज द सन सिम्बोलाइज? सन किसके लिए अलामत है? सन किसकी अलामत है? द सन सिम्बोलाइजेस द ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी. द सन सिम्बोलाइजेज द ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी. सन जो है वो अल्लाह ताला की खुदाए बुज़ुर्ग बरतर की नेमत को की अलामत है. On the page 61, students, here we have personification, and we have already discussed it when we were reading the poem, when we were doing the reading of the poem. Personification, and personification is a figurative language technique in which we use a human trait for an object or idea. It is a figurative language technique where an object or idea is given human traits or characteristics. Example, flowers were fluttering and dancing in the breeze. Fluttering, फड़फड़ाना, dancing, रक्स करना, नाचना. And you know very well that फड़फड़ाना और हवा में और रक्स करना या नाचना, all are the human traits, human characteristics. But here we have used these true human traits for flowers, for an object or thing. So this is an example of personification. Identify the use of personification in the poem and answer these questions. Question number 1 is, which object is being personified in the poem? हमने अपनी पोएम में किस चीज़ को पर्सोनिफाई किया है? इन द फर्स्ट स्टेंजा, इन द फर्स्ट लाइन, वी हैव स्टडीड that the leaves are drinking rain. So students, in this poem we have personified leaves. The answer will be, leaves are being personified in the poem. Leaves are being personified in the poem. And the next answer question is, which human traits are given to that object? डैट ऑब्जेक्ट मीन उस चीज़ को हमने कौन सी ह्यूमन ट्रेड्स या खसूसियात दी हैं, इंसानी खसूसियात. एंड इन फर्स्ट लाइन वी हैव यूज्ड ड्रिंकिंग, एंड इन द थर्ड और फोर्थ लाइन वी हैव यूज्ड द वर्ड गिविंग. पीना और देना, बोथ आर ह्यूमन ट्रेड्स, एंड वी हैव हियर गिवन दीज ह्यूमन ट्रेड्स टू डैट ऑब्जेक्ट मीन्स लीव. ह्यूमन ट्रेड्स, हियर वी विल राइट लाइक. ह्यूमन ट्रेड्स, ह्यूमन का इज कैपिटल. ह्यूमन ट्रेड्स लाइक के बाद एरो शो कर रहा है ड्रिंकिंग एंड गिविंग को. ह्यूमन ट्रेड्स लाइक ड्रिंकिंग एंड गिविंग आर गिवन टू दैट ऑब्जेक्ट.